Shwmae, sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, ydym mynd i'n parhau gyda'r datblygiad o'r apiau i mewn yn yr iaith rhaglenni Golang, neu Go. Felly, oedd wrth yr fideo olaf, os ydyn yn llwyddannus i greu y ffenestr, ac i wneud hynny i arddangos. Felly, os ydyn yn mynd i'r gwydrlein ar ochr de, ac nawr, os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn i restru y gwisiad o'r pregell hwn, mae gyda ni dim ond yr un ffeil. Felly, i'r atgoffa eu hunain, os ydyn yn gydododi y gwisiad o'r ffeil ar y sgrin fel hyn, felly ydyn yn galw ar yr ddoi llyfrgell, sef y rhain fel yma, ac wedyn hefyd ydyn yn galw ar y llyfrgell Fyne.io, Fyne V2 app, sydd yn ein galluog i ni i creu yr rhagwyneb graffig neu delweddol ar gyfer y defnyddiwr. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn i gydbyndyru ac wedi i rhedeg yr cod hwn trwy mewnbynnu y gorchymyn Go ac wedyn rhedeg ac wedyn dot neu llanach talnod. A dyna fe, dyna'r ffenestr oedd wedi ei creu pan ydyn yn defnyddio aelod ffythiannau i mewn yn yr gosrych app 1 fan yma i creu ffenestr gyda'r enw o'r aelod ffythiant newydd ffenestr, ac wedyn i arddangos ac i rhedeg yr gosrych hwn. Ac fel ydych chi'n gweld, mae'r ffenestr fan yma ar y gwelod o'r sgrin ac mae'n edrych yn fychan iawn. Felly sut i olygu neu i newid yr arddangosiad o'r ffenestr hwn. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r terfynell ac wedyn i mewnbynnu rheol ec i derfynu yr rhedegiad o'r app, ac wedyn os ydyn yn dychwelyd i mewn i'r golygydd i olygu yr cod taddiad, sef hello cysylltnod byd.go. Yn gyntaf, cyn ei arddangos a rhedeg, ydyn yn gallu alfaintioli yr maentiolaeth o'r ffenestr fel hyn. Ydyn yn gallu galw ar yr aelod ffythiant, sef i alfaintioli fel parametrau. Ydyn yn gallu rhoi yr maint newydd yno fe fel hyn. I fod enghraifft 200 ar led ac 200 ar hyd. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffel ac yn ymadael, ac wedyn os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn i go rhedeg ac wedyn llanach talnod, mae angen i ni i newid yr enw o'r aelod ffythiant oedd wrth new size i new size gyda'r brithlethren S i mewn yn size. Hefyd ar gyfer y gwrthrych Fyne fan yma, mae angen i ni i ochnegu neu mewnforio y llyfrgell Fyne.io /Fyne/V2 fel hyn. Hefyd, ydyn yn gallu rhoi yr lleoliad newydd ar y gyfer fel hyn, gyda'r newydd lleoliad neu new pos. Ar gyfer hyn, mae angen i ni i defnyddio ar gyfer yr gwrthrych y ffenestr i symud fe yn ytrach na'r alfaintioli dde. Ac hefyd, ydyn yn gallu gosod yr gymwysiad ar y gyfer trwy defnyddio yr aelod ffythiant i gosod y gymwysiad, ac wedyn i mewn yno fe rydyn gallu gosod y newydd tal sydd graddfa fel hyn i symud lliw
enghraifft oddi wrth lliw gwyn i'r lliw glas, enghraifft. Nawr, os yn ychydig ffel ac yn ymwydol, ac yn alredig y gorchymyn, go rhedeg llan y talnod. Felly, fan yma mae gyda ni amrywiaeth o negeseuon gwall. Yn gyntaf mae gyda ni yr aelod ffythiant symud, nid yn ei diffinwyd, ac wedyn mae gyda ni y gwrthrych canfas, hefyd nid yn ei diffinwyd, ac hefyd lliw, nid yn ei diffinwyd. Felly nawr, os ydyn y dychwelyd i'r cwrtaliad, i agor hello, gysych not byd, go. Nawr, os ydyn ni'n mynd yn gyntaf i'r aelod ffythiant symud, felly ar ôl ychydig o'r ymchwiliad ar hyngryd, darganfuais i, nid ydy'r aelod i symud fel hyn yn bodoli ar gyfer yr gwrthrych y ffenestr prif, oherwydd mae angen y llyfrgell Fyne i'n gweithio yn bob fath o llwyfan neu gefndrefn wythdedd, enghraifft ar Windows neu Android neu Linux ac ati. Felly yn hytrach na defnyddio aelod ffythiant, rydyn yn gallu galw ar yr aelod ffythiant i canoli ar y sgrin fel hyn. Ac wedyn, oherwydd rydyn yn defnyddio yr gwrthrych y canfas ac hefyd y lliw, mae angen i ni i fewnforio yr llyfrgell ar gyfer y canfas yn llyfrgell Fyne fel hyn. Ac hefyd, mae angen i ni i mewnforio yr llyfrgell ar gyfer y lliw sydd yn bodoli i mewn yn y llyfrgell ar gyfer y iaith Golang delwedd ac wedyn lliw fel hyn. Ac nawr, os ydyn eisiau i benodi y lliw, mae angen enghraifft yr enw o'r lliw i fod gyda'r y prydfrithlen fel hyn. Ac os ydyn eisiau i benodi rhyw fath o lliw sydd ddim yn ar gael oddi wrth yr llyfrgell gyda'r enw, rydyn gallu defnyddio yr ffythiant yn y prydfrithlenau A eg B A, ac wedyn yn y cryfachu cyliog, rydyn gallu mewnbynnu gwethau ar gyfer yr rhanbarthau o'r lliw yma, sef enghraifft os ydyn eisiau lliw hwn i fod yn las, rydyn gallu mewnbynnu yr rhif 255 fel hyn. Ac nawr, os ydyn yn achub y ffeil, ac wedyn os ydyn nawr yn alredig y gorchymyn, go rhedeg llan y talnod. Nawr mae gyda ni yr gwall sillafiad yn yr enw'r o'r aelod ffythiant ar gyfer y gwrthrych canfas. Ar gyfer newydd talsydd, mae angen vertical i cynnwys y llythryn ec fel hyn. A unwaith eto, os ydyn yn alredig y gorchymyn, go rhedeg llan y talnod. Dyma fe y ffenestr. Mae'r yn edrych yn ychydig yn anesgwyledig. Felly nawr, os ydyn yn cael ffenestr ac yn dychwelyd i'r cod taddiad, nawr dwi'n dyfalu mae'r gwerth olaf o'r gwerthau i mewn yn yr cronfachu cyliog. Mae angen hwn i fod 255 ar gyfer yr alpha ar gyfer y lliw. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg a gorchymyn unwaith eto, go rhedeg llan y talnod. A dyna ni, dyma'r ffenestr, sydd nawr yn ychydig yn fwy ac yn arddangos y graddfa oddi wrth y lliw gwyn ar y brig i'r lliw las ar y gwelod. A dyna ni gyd ar gyfer nawr, mae'r hyn dim ond i arddangos sut i olygu yr arddangosiad o'r ffenestr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff
a hwyl.